Snăn mơguah anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă rơwe kơ hơdră ƀơi tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn tơwa ñu kơ ta kiăng pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta hrơi tăm brơi. Blan tăm tih lăm lơ 11, lơ 10 hăng truh lơ 11 tơ ñu tổng thống Joe Biden anai. Trŭn pơ Hà Nội dih, kơ tơlơi ruă rơwe giao lưu, kơ tơlơi kiăng đĭ piar pui ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mơnia dih tơ ñu lĕ. Hợp tác toàn diện ñu lĕ. Hợp tác toàn diện. Yua anŭn tui ră anai phrâo video mơ̆ kâo mơ̆ mă mơ̆ mơ̆ng rai lăng, ih ƀuh lăng mơ̆ kâo pơdah lăng mơ̆ yơh. Video hlâo ră mơ̆ng rai kâo pơdah lăng mơ̆. Tơlơi anai lĕ Mi ngưng yơh. Ƀu sĭ tah ƀu khĭ tơ ñu anŭn tui ih thâo luôn kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ih ƀuh. Tui ană ƀôn sang kâo čang rơmang lĕ. Snei mă ñu. Jih jang tơlơi ih lač anŭn drơi tui msĕ si Amrik hứa hŏ ñu hŏ. Ƀơi Amrik hrơi anŭn hợp tác toàn diện ñu yêu cầu ƀơi yơh. Ăt drơi ƀuh mơ̆ hơdră gơ̆, đơ ih hŏng kâo drơi ƀuh. Sĭ pia hơdră gơ̆, ih lan pruih gơ̆. Bi Joe Biden lač kâo brơi kơ ih 50 boh dêh phir. Boeing 737 Max anai yơh. Ăt anŭn jing tal sa. Tal dua kâo brơi F-16 ƀơi yơh. Anŭn ñu pia F-16 về mặt quân sự. Kinh tế tức là Boeing, prăk 11 tỷ. Boeing ñu 50 boh. Ih lĕ hŏng tơlơi klah čun. Lĕ về mặt quân sự là F-16. Ih ƀuh yơh. Lĕ anai Yuan klin lŏ yêu cầu tlâo mta sa công nghệ khoa học hiện đại. Dŏ Amrik ih hỗ trợ Yuan klin anai nè. Yuan klin hơ̆k yơh. Hợp tác toàn diện. Ƀiădah gŭ tơtluôn anŭn si ngă. Lĕ Joe Biden wĭt anŭn. Joe Biden lač kâo lŏ, kâo pĭt ih hlâo, lĕ anŭn kâo lŏ. Pĭt hlâo jing. Kâo pĭt ih hlâo, lĕ anŭn kâo lŏ pơmĭn ih hlâo hŏ, kâo brơi tlâo mlan kâo wĭt lač. Lĕ mdê lĕ, ih ƀuh yơh. Bruă hrơi anai ƀuh yơh. Kâo anŭn ka truh ruai anŭn wa ñu tlâo mlan anŭn. Tlâo mlan. Sa anŭn dua, ƀôn sang drơi snei ñu bình luận ñu lač lah. Ayŏng, kâo lăng ih blŭ anŭn mơjăk ñu, ñu lač, ƀôn sang hmei abih măng mơai yơh kơ tơlơi Amrik, mơ̆ brơi mơnơ̆ng mơnuă kơ Yuan ngă Yuan ƀai đei, krư̆ drơi, bi mdjiê drơi, mă lŏn ala djuh drơi, hmei mlŏ čang yơh. Đa ih mơ̆ thâo blŭ lui mơnuih mơkăn blŭ, brơi phung čar Mi blŭ ayŏng, ñu čang mơ̆ ñu lač, ƀuh yơh. Snăn bi ih kâo drơi ƀuh yơh. Dŏ ñu pia Nhà Trắng anŭn chính Joe Biden lĕ lu phung ih pul digơ̆ anŭn. Tŭ ư mă ngăn hŏ Yuan klin ƀuh yơh. Hợp tác toàn diện. Ƀiădah lĕ sa mơneč. Si ngă sa mơneč kâo pia guôn tlâo mlan kâo brơi ñu lač ƀuh yơh. Tlâo mlan. Tal sa anŭn. Tal dua lĕ msĕ si dŏ Yuan yêu cầu mơ̆ Amrik yêu cầu. Ƀuh yơh, drơi thâo yơh. Snăn jih dua anŭn. Si ngă drơi thâo. Ih lăng dŏ Amrik yêu cầu kơ ñu sa tơlơi đaŏ. Dua nhân quyền. Tlâo người bản địa. Yă, Yuan ư mơ̆ hĕ, Yuan mơ̆ ư ôh mơtam. Drơi thâo Yuan mơ̆ ư. Ñu ư tơlơi mơneč sĕ lač mrŏ anai ñu brơi tự trị. Ti Gia Lai yơh. Tự trị lĕ. Rĭm sang jơnum yơh brơi tự trị anai. Tự trị yơh. Yơh, yơh. Lăng ih pô, quan krê ih pô, anŭn ih pô ƀiădah ti anôk phŭn đô ti Hà Nội dih. Hà Nội dih. Truh thŭn ih nao tơ anŭn, truh thŭn ih nao tơ anŭn kơnah wa ñu sơr non lač tơi lač. Ñu ngêñ kơ ih, ñu jiêk ih drao ƀơi lung ih djai yơh. Bŏ tian yơh. Bŏ tian ih djai yơh, ih nao. Lĕ hàng năm ih kơ kinh phí ih dŏ ih mơ̆ ih nộp kơ ñu. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu mlŏ lăng ih ôh, ñu mlŏ iĕp sĭ čang ngă ngă, čang dŏ dŏ, čang mui mui. Khua ih dih hŏ ñu lĕ, msĕ drơi bih liŏ anai, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Anŭn kâo lĕ ƀiă čuh tơ tơlơi mơkăn. Snăn kâo lŏ wĭt kơ tơlơi vũ khí. Drơi ƀuh yơh. Si ngă drơi thâo, drơi lăng kơ msĕ si Ukraine. Čang F-16 nao pơmnah blah hŏng Nga, Nga nao blah gơ̆ xâm lược gơ̆ Yuan lač. Mi ka brơi mơ̆. Khẩn cấp lĕ mơ̆. Khẩn cấp mơ̆. Huống chi Cộng sản Việt Nam lĕ Mi nao ba hĕ, nao brơi hĕ. Ih ƀuh yơh. Sa. Dua. Si ngă. Ih lăng kơ tơlơi ñu ƀuăn anai 50 boh, sa boh dua boh, 10 boh gơ̆ mčăk ngă 50 boh. Dêh phiơr loại siam mơ̆ hàng xịn mơ̆ anŭn. Hàng tốt mơ̆ sa boh 11 tỷ. Ih ƀĭn lah. 50 boh. Pơ ih lăng tơdah kâo pah pah ih ƀiă. Ƀu tơdah ñu ngă anŭn Việt Nam ñu mă tip prăk ñu hmâo, sa ƀơ̆ng kuah tlam kăn hmâo lơi. Ñu ngă ƀăng ai kơ lah. Ñu ngă ƀăng ai. Ih ñu lĕ, tức là ñu snei. Vừa ñu čang lĕ Amrik nao giăm ñu. Djŏp tơ tu ñu, Amrik brơi kơ ñu. Lĕ ñu hlŏng nao mŭt Amrik ih ñu čang. Anŭn lah. Lĕ Amrik gang brơi ñu hŏ khač. Anŭn yơh ai ih ñu. Lĕ anŭn ñu nao. Ñu lĕ anŭn ñu nao. Ƀơi Amrik lĕ mthê mơ̆. Ih brơi kâo tuh khan. Ih ƀuh yơh. Amrik anŭn dih. Ih brơi kâo tuh khan ti Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Cam Ranh tơ wă. Cam Ranh, Cam Ranh, Cam Ranh. Hoàng Sa, Trường Sa, Cam Ranh dih. Yua ngă Amrik čang anŭn lĕ, mrô sa lĕ bảo vệ Đài Loan. Mrô dua kăp gang khač. Ti dih Đài Loan Mi lĕ mơ̆ dŏ. Ti Philippin Mi lĕ mơ̆ dŏ. Ti Việt Nam Mi lĕ mơ̆ dŏ. Ti Hàn Quốc Mi lĕ mơ̆, ti Nhật Bản Mi lĕ. Khač mlŏ mơi lăn nao. Snăn ih Mi čang sa, dah djŏ snăn. Dua ƀing ñu đối thủ ñu. Hŏng Hŏng Mi anŭn. Thâo ñu wơ̆t Mi čang blah Mi rơba khan kơ kăn thâo lơ̆m anai. Anai, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn hrơi anai. Rõ ràng nhất, drei ƀuh mrâo anai si ñu lač. Mi mơ̆ hmâo brơi vũ khí kơ Yuăn klin ôh. Drei ƀuh yơh. Yơh lĕ. Hàng vũ khí dŏ Mi đặc biệt hiện đại, tốt nhất, bền nhất, anŭn Việt Nam rất cần thiết ñu lač. Čang mă ai tăm. Ƀiădah Mi mơ̆ brơi ôh. Việt Nam ƀu, ñu lĕ Việt Nam ƀu dưi tiếp cận anŭn yơh. Mơ̆ dưi tiếp cận vũ khí Mi ôh, ƀuh yơh. Anai, snăn jih jang, drei thâo yơh gơ̆p nik pula. Djŏp dŏ dô, arăng ñu pia arăng pơhưp đôč. Arăng plư brơi ñu ƀâo đôč. Plư, sĕ ih mô plư hra anŭn. Arăng mă hra tơm hlăm klông anai. Klông anai, arăng anŭn dŏng gơ̆ ƀâo hra gơ̆ tui nao blŏk mŭt lĕ arăng kăp biêng phung klĕ. Biêng kŏ gơ̆ mŭt arăng tă amra gơ̆ snăn anai. Mơ̆ blŏk ôh gơ̆p nik pula. Anai ñu tă pha brơi anai tŏng ƀôdah Tô Lâm anai Phạm Minh Chính ñu tă yơh. Tô Lâm, Phạm Minh Chính, Tô Ân Xô, tơ ñu gơ̆, mlŏm mơ̆ pô kăn tlâo pă čô anai lĕ tă gơ̆ dlơi cộng sản ñu kơ lĕ anŭn. Tơ hmâo dơ̆ng, tơ lŏ hmâo dơ̆ng drei ngă. Yơh, snăn gơ̆. Yua anŭn ta yơh dlơi anŭn abih bang mĕt wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi tlaih čun. Kơ bruă yua hrơi tơm brơi blan tơm dih anŭn dŏng ayŏng adơi ta đa rơngot, đa ăl yơh, ih. Ăl yơh. Kơmơi kơ mơi dŏ pơ anăp anai lĕ mơi tui duah. Mơi mơsĕ tơ ih mơ̆, kơsem dlăng, tơlơi pơhing grăp hrơi mông, anai kah mơi ƀuh, mơi thâo, mơi tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta. Mơi ƀu hmâo pha ră ôh, yua ƀing ih lĕ dŏ plơi pla đa dleh dlan, ƀu sĭt nik ƀu hmâo ôh. Tơl mơi anai kơnơ̆ng huă sai, huă sai krăp dlăng, sem dlăng groh anai nao mĕt wa. Hmâo pơdơi ôh kơ Yuan anai. Prăk mlan mơ̆ hmâo, mơ̆ čang prăk mlan ôh. Găp ta lĕ ƀu kiăng prăk ôh. Ƀu čang prăk ôh, găp drei lač. Găp drei anŏ, Sông Hinh ñu lač sĭt lĕ. Sông Hinh. Čang prăk ôh. Krông Hinh ƀôn kâo. Ta mơi ta ƀu kiăng prăk ôh ñu lĕ. Tơlơi kơ đĭ čar, tơlơi lŏ ngă kơ ih djŏ mơ̆ wa ñu. Djŏ lĕ. Prăk djŏ mơ̆ čang ôh čang mơ̆, prăk sang, prăk đĭ deh anai, sang deh čang mơ̆. Prăk điện anai, prăk wifi anai. Prăk wifi anai, mơi čang mơ̆. Ƀiădah ƀing mơ̆ pô brơi ôh, mơi ngă yơh, mơi ngă yơh. Jing. Tăp kŏ sĕ tăm ak, tăp trŭn pơpăng, tăp kŏ, snăn anai mơi tăp kŏ găp anai jing pula. Kơ yua kơ tơ ih, kơ yua jih jang ƀôn sang yang ƀôn, sĕ snăn. Lĕ ăt tơ ih thâo mơ̆. Snăn phung ayŏng amai adơi drei lač ƀuh yơh wa ñu. Hmâo tơ ih tơ Thái, hmâo mĕt wa tơ Mi, hmâo djăp anŭn snăn dưi ƀiă mơ̆ cộng sản ngă kơ mơi ñu huĭ ƀiă gơ̆ lač ƀuh yơh. Sĕ snăn, drei ăt hmâo dŏ kơnang mơ̆. Snăn hmâo tơ mơi lĕ kơt truh UN truh mơ̆. Văn phòng Cao ủy Liên Quốc tơ truh mơ̆. Drei nao dih mơ̆. Nao čih yơh. Lĕ yơh dŏ ñu ngă drei mđĭ dih mơ̆. Anai sĕ kâo ƀuh dŏ ñu mă ƀôn sang kâo sapăn čô ƀuh yơh. Pô lĕ lač kơ ñu, ñu ƀan anai kơ lĕ. Lač kơ ñu, ñu ba wĭt ih dih mơ̆ anai snăn lah. Snăn jih jang tơlơi anŭn ih ƀuh yơh, ñu mă ti Mdrak anŭn. Si ngă, ih ƀuh. Ñu ba wĭt. Anŭn yơh. Lĕ ba wĭt ñu lač mơ̆, lač kơ ñu, hmei mơ̆ ngă kơ ih hŏ, anai dih. Ăt bi mni lĕ čăk kơ ñu lu mơ̆. Ñu kơnang mơ̆ kơ ta ih. Jing công an, jing công an cộng sản ñu kơnang kơ ta, ta hiư̆m. Kơnang mơ̆. Ñu kơnang snei tơlơi ñu kơnang kâo ƀuh. Ñu kơnang ñu huĭ yơh ngă ñu ƀuh lĕ dih anai yơh rai rơmlăm ƀuh yơh. Jing lĕ tơmô kâo lač hŏ, ih nao mơnah pô anai kơ kâo. Pô anai yơh ngă kơtang, ñu nao mơnah ih mlŏh. Ñu djai, ñu mơ̆ huăi sai ôh, ñu huĭ snăn. Ñu huĭ snăn. Drei, drei mơ̆ ngă snăn ôh. Mơ̆ ngă ôh, ñu ƀuh lĕ. Anŭn drei lač lĕ ñu huĭ. Ñu huĭ yơh, năng ai ñu mơnuih thâo săng. Yua ñu huĭ ñu ba wĭt. Anŭn yơh. Ñu mă gơ̆ lĕ mơ̆ mơ̆ klei soh ôh. Jing ñu mă mơ̆ng môt, ih ƀuh yơh. Hlăm 3 mông guah. Sapăn čô. Lĕ truh kơ pĕt yơh, truh pĕt 1 mông guah. Ñu mơ̆ mơ̆ bruă, anŭn drei ƀuh. Drei có quyền lên tiếng. Lĕ drei lên tiếng, ñu ba wĭt. Lĕ ñu lač, ih lač, ih hưn ih hă ñu. Kâo mơ̆ mơ̆ duah čăm biêng mơ̆ ñu lač kơ mơ̆. Čăk mơ̆. Jing čăk mơ̆, anăm bơni mơ̆ kơ ñu yơh. Bơni pơ ñu mơ̆, drei bơni mơ̆. Kâo bơni lĕ mơ̆ ñu. Kâo bơni công an bao cấp tơ sa ñu, kâo bơni mơ̆ sa. Tui lĕ anai ta pah pah ih wai. Ñu anai lĕ dah lŏn rơngai dlem ak, anai ƀing ñu djă bruă hiam hăng ană ƀôn sang. Tui dơi ñu mơ̆n lah. Djă bruă ƀôn sang lah. Ta mơ̆ lui ñu ôh. Mơ̆ lui ñu ôh. Anŭn kâo lač brơi tơ ih tui pô anai hŏ. Msĕ ih ni ksơr anai, msĕ pô anai, ñu thượng tá anai, anai, anŭn ñu anai hŏ. Ñu siam. Ih ƀuh yơh. Siam, siam mơ̆ drei lač ta čhat, čhat mơ̆. Tui gơ̆ duah krư̆ đăl gơ̆ ba wĭt yơh anai. Snăn yơh drei čang. Ñu mgang brơi. Si ñu blŭ hŏ yang ih hŏ. Ñu mơ̆ mơ̆ klei soh ôh pô anai. Anai mă ñăm, anai mơ̆ ba wĭt, ba wĭt quyền mơ̆ng ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei čang. Ƀi sa, dua lĕ. Mơ̆ ñu ƀuh lĕ yơr anai. Ñu nŏng yơr anai ñu tăk anai mlŏh. Ñu mơ̆ ñu. Ñu mơ̆ ñu. Anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ mơ̆. Yua ai ôh. Găp anai ñu pô lă ñu huĭ. Jing ta pơmĭn anai, tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ta pơmĭn ñu đảng hmâo, đảng hmâo kơp hmâo lŏn čar kơjăp ñu lĕ. Jing ñu huĭ kơ pô anai yơh. Anai. Dah ñu mơ̆t lĕ tui ñu nao mơ̆ng sŏng yơh. Anai. Đảng Facebook ƀơi ih ƀuh anai ñu lan tràn mơ̆ng thế giới, mơ̆ng trang mạng xã hội anai lĕ. Ñu đăng đĭ ƀu hmâo dŏp čih rup tơ ñu. Anŭn kâo tơ pơmĭn mơ̆ng cộng sản si ngă lĕ ñu huĭ. Tơdah anŭn người thật việc thật. Yơh, huĭ. Yơh huĭ. Dah rup pô hiăp pô yơh, yơh. Anŭn kâo săč mĕt kâo čưng ta mĕt ta, bằng chứng sống. Anŭn yơh. Anŭn krê, klă sĭt yơh anŭn ƀuh yơh. Dŏ ñu blŭ anŭn mơ̆ inoh hĕ, sĕ drơi blŭ anai anŭn wa ñu. Drơi blŭ klei klă sĭt yơh, drơi luar. Ñu mă drơi mă, ñu lĕ bơwĭt, bơwĭt. Pơ anai ñu đĭ ñu mơdăp anŭn lĕ dŏ luar kơ anŭn. Ƀu arăng thâo ñu dŏ luar anŭn lah. Anŭn kâo lŏ ih lĕ ka jih ƀai kơ nuih. Yang ngă ñu huĭ, ñu huĭ kơ drơi ƀing djai ñu. Tơdah drơi mơ̆ dŏ djai ča ôh. Tơdah ñu khư nao, khư nao ñu ngă drơi ñu. Ngă. Lŏ kơ ñu. Snăn lah. Snăn mă čang kơ ñu thâo, snăn. Jih klei anŭn. Snăn yơh. Drơi ƀuh anŭn, jih jang klei anŭn. Hrơi anai anŭn. Yuan klin anŭn. Săk drĕč ăt ñu čang huĭ lĕ mơ̆ kơ drơi. Săk drĕč ñu ăt dŏ ngă, kơ yua yơh ngă, jih jang klei anŭn. Si klei čang huĭ msĕ si drơi ƀuh anŭn lah, wa ñu. Ih ƀuh msĕ si dŏ ih lač anŭn. Ñu huĭ ñu brơi tŭ trĭ anŭn, ih ƀuh yơh. Ñu huĭ ñu mơ̆ brơi ƀiă dah. Drơi yơh anŭn yôm lĕ bŭt hĭ kơ ñu msĕ snăn, mơ̆ mơ̆ ôh. Độc lập khua lĕ ñu čăn klei đaŏ drơi čăn drơi mơ̆. Pưk sang drơi đang phê mơ̆ bao čăn drơi mơ̆. Khan drơi pô, khua drơi pô, mnuih drơi pô, dlăng drơi pô. Djŏ khan drơi khua Yuan. Si thâo jing. Iâu mĕ kơm ja, iâu ama kơ mông, drơi ƀuh leh ñu mplư mnĭ anai kơ tluôn. Mơ̆ mơ̆ čang kơ ñu. Lu leh. Brơi ñu ti anôk čar ñu wĭt tơ anŭn, čar Khač ñu wĭt tơ Khač. Lŏn hrah kơnah ñu čar Đêga ƀai tỉnh Tây Nguyên anŭn lŏn drơi anŭn. Wĭt kơ drơi. Snăn, mơ̆ mơ̆ čang kơ ñu. Snăn kâo lŏ kơ klei vũ khí. Pap ñai jih jang kăm anai jơpul ah, mơi dlê hŏng klei klă sĭt. Mi mơ̆ brơi Yuan klin tiếp cận hŏng vũ khí Mi ôh hrơi anai. Jih jang, ngăn drăp Mi brơi chấm dứt leh. Msĕ snăn Mi mơ̆ brơi ôh. Hợp tác toàn diện hŏng bah anai ayŏng adơi Jrai. Ƀơ̆ng lĕ đôč. Mơ̆ rơngiă prăk ôh. Lời nói không mất tiền mua yơh. Mơ̆ mơ̆ kĭ hră mă rô. Lời nói không mất tiền mua mà lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Toàn diện, toàn diện anh em, anh em. Sĭt thâo. Sa čô cộng sản, sa čô tư bản, sa čô Mi, sa čô Yuan klin. Sĭt thâo mŭt tơm bit. Mơ̆ thâo mŭt ôh. Sa čô Fulro, sa čô bộ đội, pơmnah yơh gơ̆, sĭt dih anai. Thâo mŭt ôh, snăn. Anŭn bơni abih bang ing tơ ƀuôn sang anai, abih mông leh tơ ayŏng adơi kơ mơi hmâo mơnit mông, mơi mđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free anai. Bơni abih bang. Bơni abih bang, lač jăk lu.